Bari abana b'abaporona baririmba mu kanwa demokarasi, mu mitima yabo ata demokarasi ihari. Baca basubira gukora bya bindi binyuranye na demokarasi, baca bakubita kudeta carama izi zagasekebuye. No, atweke nizo nizo za Buyenzi zande zari zari, mugabo wari umusaka. Nticari gisagara cyari giteye n'isoni. Akarono rwagambira ku musaga ingene hameze, umunyeshuri agiye ku ishuri baramutekera impamba, yava muhira saa 11, hari n'abava muhira saa 11 zitaragera, bakaja bagiye hehe? Ku mashuri, bagatekererwa impamba baza gufungura, kubera ko amashuri yaba ari kure, ko babategeka ibyo bagomba kurima bivanye n'intara, atari nuko hakozwe ama expertise yo kuraba ko ibyo bagiye kuharima ariho bimera. Ibi ariko ntwara Uprona. Kandi ndemeza yuko aba bariko baravuga ya mu uyu munsi bariko biha ijambo mu gucafuza leta mvyeyi, mu gucafuza umugambo CNDD-FDD. Kera gihe bari bahari, Nkurunziza aragwanya urugamba rwo kumvisha umurundi wese yuko afise ubwigenge mu gihugu ciwe, kandi ko umurundi wese afise uburenganzira bungana n'ubw'uwundi, sivyo? Tugende, abavyeyi benshi ntibavyarira mu ngundu z'ibitoke, ntibavyarira mu mayira bagiye ku bitaro, ntibavyarira mu mazu iwabo. Ariko ufate niho wacu vyari. Sivyo? Ibi vyabaye ku ntwaro ya Uprona. Uprona rero yarivuyemo. Ntiyigeze ivamo, kuko ntibaciye bakunda kudeta. None ni Uprona yabandanije. Donc n'akantu yari yishizemo rero. Bashatse kubesha abenegihugu yuko bazanye demokarasi mu gihugu, sivyo? Baca bitoza. Baca baratsindwa muri demokarasi, abenegihugu baca bahitamwo imigambi ya Sawanya Frodebu. Ni abanyeshuri bangahe batora ikibazo cyo concours national baheze bunguruzwe? Baba ari bangahe ko amazina yabo yacagurishwa, hakagenda abo bafise ku marise yabo? Ndagize bwakeye canke mwiriwe, bivaye na muntu wese aherereye adukurikirana. Bakunzi bacu mwe mwese mudukurikirana mudahengeshanya, mwe mwemera mugafata akanya mukakurikirana ibiganiro byacu, Imana ikomeze kubahezagira. Uno munsi tuba tuzanye ibintu bishasha kandi bigezweho, ni nk'amakuru aba atarakoze amaguru hasi, niko novyita. Ego, reka twakire umutumire kugira ngo ace baramutsa muri rusange, kugira twinjire mu kiganiro nyezina. Turabakiriye cyane. Ego, urakoze cyane umutangazamakuru kumpa ikaze. Mbanze ndamutse wewe tugiye gukorana kino kiganiro, nce ndamutsa n'abariko badukurikirana aho bari hose. Nizera yuko batanguye ibikorwa neza. Turi ku munsi wa mbere w'ibikorwa kuri kalendari y'abaromani. Nizera ko rero abamaze kubishikako bariko barabicapa neza, kanatsinda ko baba bagize na weekend neza. Nibaze ko namwe weekend yagenze neza. Kabisa, je weekend yagenze bien sana. Yeah. Aho ni vyiza. Twinjire cyane ku dukubite tubangura, kubera ko abantu baba banyotewe amakuru yo ku munsi wa mbere. Dushaka kumenya, mwa kino gihe haba hari ibintu bivugwa biba bigiye bitandukanye, twe tuba turi ahantu twegereye abanyagihugu baba bagiye batandukanye, binugwanugwa ko menga hariho ukuntu batariko baranyurwa, ndetse bashimishwa n'ibi bintu vya leta y'u Burundi. Nkibaza ati ibi bintu reka nzobibaze umusisanguzi adufashe kwa kino kintu, wewe ukivuga iki? Urakoze cyane mutangazamakuru. Abenegihugu, iyo uvuze abenegihugu bwa mbere, je sima ntaho yabushatse kuvuga, kubera ko uvuze ko abenegihugu hariho abasa n'abatariko baranyurwa n'imikorere ya leta y'u Burundi, simba ashatse gutahura abenegihugu uriko uravuga, kubera yuko je nanje abenegihugu benshi nzi tunegeranye barakenguruka, barakenguruka intambuko ku yindi leta y'u Burundi iriko iratera. Wanashaka abenshi baranamukeza son excellence. Kimwe gusa, hariho. Abarundi dukunze kwita ngo ni Abarundi perdus, Abarundi badakunda, no bakunda igihugu cabo mugabo badakunda leta iriko irayobora iki gihugu mu magingo aya. Abo nibo bakora ibishoboka byose kugira ngo bereke n'abandi bene gihugu batebona kumwe yuko leta yashoboye kunanirwa. Ibi rero nibaza yuko bifitaniye novuga isano n'izi ntambara ziriko ziba mu karere k'ibiyaga binini, kubera yuko abanyepolitike barondera inguvu mu bene gihugu. Ni ukuvuga umunyepolitike adafise popularité, uwo ijambo ryiwe cyangwa se ibyiyumviro vyiwe ntibigira aho bishika, nta ntambuko n'imwe bitera. Mugabo unkundire gato umutangazamakuru, nze kwifashisha uburorero butandukanye n'amajambo wanashaka atandukanye abagiye baba abategetsi cyangwa se abubahwa hano mu gihugu cacu bagenda bakoresha, kandi wanashaka asobanura neza ico kibazo uhejeje kumbaza, sivyo? So hari umwubahwa nubaha cane, nyakwigendera Lieutenant General Adolphe Nshimirimana, yavuze ngo iyo abantu bari mu mahoro bose baba babona yuko bashoboye. Kandi urakumva? Iyo umuntu abona ko mu by'ukuri afise amahoro, aca abona yuko Ashoboye. nawe ashoboye, sivyo? Agatangura gutora utunenge abayobozi, mugabo akibagirwa yuko yigeze kuba ari ahantu abona ko adashoboye. So rero ni bya bindi na sogokuru yaciye avuga ati ngo mba ngo ugize iki amahoro ngo acana inkinzo, sivyo? Si ngomba kuza ndabijamwo cane gose kuko wanyabiranije n'ikiganiro ntashoboye gutegura, mugabo ndazi ko baza gutahura ibyo niko ndashaka kuvuga, sivyo? Nimba ngo wikanze agahengwe acana inkinzo, mukibaza yuko amahoro amaze gusasagara atamwansi aba agifise, aca acana inkinzo. Adolphe nawe ati mu mahoro bose babona yuko Bashoboye. bashoboye, sivyo? Yarongeye akandi kajambo ati mbega ya myaka havuga amasasu, ya myaka bamwe baje gutanga amaraso yabo mu mashamba baharanira uko tubayeho uyu munsi, aba bariko bavuga aya muhe kiriya gihe bari hehe, ko batagiye gufata nabo umuheto ngo bahangane barondere akagahe dufise uyu munsi? So urumva yuko rero ubona mutangazamakuru kuba hariho abariko bavuga aya muhe ni uko babona bari mu mahoro, bafise amahoro. Mugabo iyo aba amahoro atayari ahari, nta namwe ariko aravuga, bose baba bagize iki, batekereje banumye. So, nashaka mu by'ukuri nibutse Abarundi, ndazi ko babizi, nibutse Abarundi iyo twavuye n'aho turi. Kumbure imbona kazoza yoyo barayizi kuko tuguma tuyisemerera. Bwana mutangazamakuru, Abarundi twarabaye mu gihe twamana intekera ku mutwe, sivyo? Ngira ngo urabizi nk'uko ukiri muto, nimba utayibayemwo waravyumvise. Twarabaye mu gihe Abarundi twamana intekera ku mutwe, bishitse bukagoroba tukaryama twagira ngo ntibuca, bukeye twagira ngo ntibugoroba. Franchement jewe ndiko ko nari nkiri muto, je narabaye igihe kitari gito mu ishamba, ntari umuroberi, mu buhungiro, mu buhungiro, turara mu ishamba, imvura ikagwa ikatunyagira tutagira aho twugama, izuba ryatse rikatwakira tutagira aho twikinga iryo zuba, turi mu buhungiro. None ijya myaka twari muri bijya bihe, aba bariko bavuga aya uyu munsi bari hehe? Bari hehe? Koko ijya gihe batavuga yuko leta yananiwe, koko ijya gihe batavuga yuko leta atakinika amara bene gihugu, uyu munsi mbugo rwa Muzenya kwigendera Adolphe Nshimirimana, kubera ko turi mu mahoro jewe ndashoboye. Ibintu perezida ariko aravuga bijya sivyo, jewe ndabona umenga nka jewe nobigenza uku, nobigenza uku. Kijya gihe twari mu buhungiro ko batavuga, kijya gihe wanashaka na leta yaduze indege za Mbradi n'izinama helicopter bakaturasa, abenegihugu bari hehe ko batavuga? Umbabarire n'abantu bambabarire kumbure sinje kuzura kaboze, mugabo ndagomba ngire kino kintu mvuga. Kuva Burundi bwikukira, sivyo? Hatwara umugambwe Prona. Kuko niwe waronkeje Uburundi intahe yo kwikukira, sibyo? Usibye Perezida Bagaza yakoze, reka ndabituka, yakoze ibikore nka mu by'ukuri. Bagaza yarubatse ku ntwaro ya Perezida Bagaza, harubatswe ama hôpitaux, harubatswe amabarabara, harubatswe n'amashure. Menga n'amazu y'abatishoboye. Ego, byarubatswe ku ntwaro ya Bagaza. None ni uwihe wundi mutegetsi ku ntwaro y'umugambwe Iprona yakoze ibintu tworata uyu munsi? Ni iyihe? Nibaza. Ni ibihe byakoretse? Apana, ntibaza, ntabyo. Imyaka 40 umugambwe Iprona washoboye kuyobora igihugu cy'u Burundi, badushikanye ku gihe terambere ni igihe? Mugabo uze kuraba, je ndibuka muri irya myaka twatwarwa na Iprona. Urabona ko n'umugambwe Frodebu ata mahirwe namba bigeze babaho kugira ngo ushobore kuba woyobora igihugu. Nta mahirwe babahaye. Ndibuka kiriya gihe, hari ibyo ntabonye nabwiwe, mugabo hari ibyo nanje nabonye, sivyo? Umunyeshuri agiye ku ishuri, baramutekera impamba. Yava muhira saa 11. Hari n'abava muhira saa 11 zitaragera, bakaja bagiye hehe? Ku mashuri, bagatekererwa impamba baza gufungura, kubera ko amashuri yaba ari kure, sivyo? Tugende, abavyeyi benshi ntibavyarira mu ngundu z'ibitoki, ntibavyarira mu mayira bagiye ku bitaro, ntibavyarira mu mazu iwabo. Ariko ufate niho wacu vyari. Sivyo? Ibi vyabaye ku ntwaro ya Iprona. Navuze ko ikiganiro ntagira kirekire, mu mbabare, ndavuga make make, mugabo nshirayo akantu kugira ngo abantu tuze turiyumvira kuri bimwe n'ibindi, hama tuze kugaruka kuri aba bari bavuga ati turabona umenga iyi leta ya intwaro ya CNDD-FDD nta kiri kiramara bene igihugu, ntaco iriko irabafasha, sivyo? Ku ntwaro ya Iprona ni abanyeshuri bangahe batora ikibazo cyo concours national baheze bunguruzwa? Baba ari bangahe ko amazina yabo yacagurishwa, hakagenda abo bafise ku ma listes yabo? Ibi vyari bihari. Ako kantu kumenga ntako narinzi. Kamenye. Bamwe bariga, abandi ntibige. Bamwe bariga, abandi ntibige. Mu parifunye kwiga naho. Uri incabwenge mu wa gatandatu, utari muri système yabo bakeneye, aho bakora concours, warakora, batura concours, uwo ntiwunguruzwa. Wacu utwarwa mu mashuri y'imyuga, rya zina ryawe rikadandazwa, hakaja kwiga uwundi ari muri bamwe bakeneye. Ku ntwaro ya Bagaza, nako ku ntwaro ya Iprona, Murantunga, ni bangahe barima ibyo bifuza mu mirima yabo, ko babategeka ibyo bagomba kurima bivanye n'intara, atari nuko hakozwe ama expertise yo kuraba ko ibyo bagiye kwarima ariho bimera? Ibi ariko ntwaro ya Iprona. Kandi ndemeza yuko aba bariko baravuga ya mu uyu munsi bariko biha ijambo mu gucafuza leta mvyeyi, mu gucafuza umugambo CNDD-FDD, kera gihe bari bahari, wanashaka benshi bo muri bo bari abajerere, bakomoka mu mugambwe wari ku butegetsi Iprona. Ariko mumbabarire gato, turabe gato ku byo CNDD-FDD imaze gukora, sivyo? Ntavyera ngo de, sinje ngango mvuge ngo CNDD-FDD yaragize Uburundi paradizo, oya. Ariko tutaraja kuri ibyo kintu ca CNDD-FDD, ngize ikibazo aha hantu mbo hagati tuvuze Iprona, Frodebu yatsinze ryari? Yatsinze Mu Iprona mwaka w'1993. Iprona rero yarivuyemo. Ntiyigeze ivamo, kuko ntibaciye bakunda kudeta. None ni Iprona yabandanije. Donc n'akantu yari yishizemo rero. Bashatse kubesha abenegihugu yuko bazanye demokarasi mu gihugu, sivyo? Baca bitoza. Baca baratsindwa muri demokarasi, abenegihugu baca bahitamwo imigambi ya Sawanya Frodebu, batora Ndadaye Melchior. Mugabo Batwara kubera amezi. Kubera bano baporona baririmba mu kanwa demokarasi, mu mitima yabo ata demokarasi ihari, baca basubira gukora bya bindi binyuranye na demokarasi, baca bakubita kudeta, baramwica Ndadaye Melchior, baca bashira Ngenze Buhoro François. Nimba yatwaye amasangaye ntabyo nzi, Buyoya agaruka gutwara igihugu. Hajya hose hatwara ba Sylvestre Ntibantunganya abandi, sinokomeza ko hatwara aribo batwara, kubera yuko nta bushobozi bwa gisirikare bari bafise. Donc kanagitwa yuko bahabashize juste kugira ngo barabe ko bokwapeza attention y'abenegihugu, sino Iprona niwe yari ifite ijambo. Ariko Frodebu nta gisirikare yari ifise. Igikuye he ko abaporona? Mumbabarire, abantu benshi bakunda kuvuga ngo ndi umunyamacakubiri, mugabo njye sindi umunyamacakubiri. Franchement parlant, jewe ndi umu analyste, sindi umunyamacakubiri. None muze murantahura. Frodebu yatsinzwe gute ata gisirikare? Hinge mvuge kano kantu, sibyo? Iprona, amatwarire ya Iprona ni muyakompare n'amatwarire ya FPR Inkotanyi, muce muyakompara n'amatwarire ari mu Buganda kwa Museveni. Nta hantu na hato bitaniye. Ntimuvuge ngo nshatse kuvuga ngo nukora ngo ari abahima. Abantu bashobora kuvuga ngo ndahama abahima, je simpama abahima, ntacyo dupfa. Ntacyo dupfa. Warashaka ntanakubesha, jewe byongora gutandukanya ngo uyu ni umuhima, ngo uyu ni umututsi, ngo uyu ni umuhutu. Franchement byongora, ntabyo nzi. Mugabo d'après l'histoire n'ibyo turiko turabonesha amaso, Majoro Petero Buyoya ntabwo yigeze yubaka igisirikare cy'igihugu. Wapi? Igisirikare cyo ku ntwaro ya Buyoya cari igisirikare ca Buyoya nyene, ntabwo cari igisirikare c'u Burundi. Nico kimwe n'iki gisirikare ca RDF, si igisirikare c'u Rwanda, ni igisirikare ca Kagame. Irane domeme mu Buganda, UPDF ntabwo ari igisirikare c'u Buganda, ni igisirikare ca Museveni n'umuhungu wiwe. Ibi ni navyo Ruto ariko arashaka kuzina muri Kenya. Igisirikare ca Kenya kigira igisirikare ciwe. Uwari ntambamye kuri wa chef d'état major yaramurimenye aramukuraho. Urumva? Ibi rero tuze turabitahura uko Iprona yatwaye niko FPR Inkotanyi iriko iratwara. Nta na hato bitaniye. Donc n'amatwarire aha amahirwe bamwe akira amahirwe abandi. Donc ni ukuvuga ama privilège ya bamwe barayabaka bakayaha abandi abo bipfuza. Ibi niko byari bimeze ku ntwaro ya Iprona, ibi niko bimeze kuri FPR Inkotanyi, niko kwa Museveni bimeze, niko no kwa Ruto ariko arashaka kubizana. Nari ngiye kukwereka bwana Musesa journaliste, ingene CNDD-FDD bariko barayirwanya nico bayiziza. Sivyo? CNDD-FDD imaze gushaka ubutegetsi. Nkuru nziza yashitse ku butegetsi igihugu gisa apana gisa caratabaguritse. Yashitse ku butegetsi ubu abarundi twaramaze kwiyakira, twaramaze kubona yuko ubuzima bwacu ari kubaho ubuzima bubi, tubaho nk'ibikoko biguma bihigwa nk'impongo. Nkuru nziza aragwana urugamba rwo kumvisha umurundi wese yuko afise ubwigenge mu gihugu ciwe, kandi ko umurundi wese afise uburenganzira bungana n'ubw'uwundi. Nkuru nziza atangura kubaka igihugu n'umugambwe wiwe, sivyo? CNDD-FDD batangura kubaka Uburundi. Mbogo wakiriko ahani. Yego. Ubu tutabeshana, usibye bajya bana muri maternelle, bajya muri gardienne, bajya bato bato, ninde munyeshuri aja ku ishuri atekerewe impamba? Nta amashuri ari hafi mu. C'est ça. CNDD-FDD yarubatse amashure. Wewe uraja ku ishuri muri pause ugasimbuka gatora ikijumbu ukongera ugasubirayo. Ikintu ca CNDD-FDD yakoze tugomba kwishimira, nubwo hariho abantu baguma babona yuko CNDD atakintu yamaze. CNDD-FDD yarubatse amashuri ku rugero rwo hejuru cyane. Yarubatse amashuri menshi. Nta mwenegihugu w'umurundi Bamanize baze kumpinga muri commentaire. Ndazi ko dufise abantu badupinga. Nta mwenegihugu w'Umurundi w'umunyeshure agitonda ku ishure agende amasaha arenga 2 n'amaguru agiye ku ishure. Ntibibaho. N'amavuriro nuko. Amavuriro barayubatse ku bwinshi. N'amabombo. Urumva? Amazi meza barayasakaje mu bene gihugu. Amabarabara ariko arasanurwa. None mu by'ukuri abo bavuga ngo leta ya CNDD-FDD yananiwe, ntacikira amarira abene gihugu, abo kweri barazi ingene twari tubayeho ku ntwaro ya Iprona. Abo barabizi. Pacifique arabizi kuko yari umujerere. Na Fose arabizi. None ayo majambo nayiki ko batavuga kijya gihe ko batavuga ko Iprona ananiwe, barondera uwundi. Ndumva n'ikibazo. Mugabo uyu munsi abarundi amashuri barayubakiye. Ko ntwa CNDD-FDD. Mu bikorwa rusange. Amavuriro bariyubakiye. Amabarabara ariko arasanurwa. Amazi meza n'amabiro y'abakozi ba komine. Aho niho ngomba gushika. Aho naza kwashika mu kanya, sibyo? Ibisagara bitandukanye baravyubatse. Bujumbura yo kuri Iprona sinzi ko wari uyizi. Aya makarito ubona za Carama, izi za Gasekebuye, no atweka nizo nizo zabuyenzi zande zari mugabo wari Musaka. Ni cari gisagara cyari giteye n'isoni. Akarono kwaga ndora ku Musaka ngene hameze. Kujya niko za buyenzi zaguza za zari zimeze. Mugabo ko ngaho CNDD-FDD barabitunganije. Barubaka. Akajoreza rero ahantu ngiye gushira break navuze ko ndavuga byinshi. Twegereza ku musozo, twegereza ku musozo. Akajoreza. Amatwarire yose yo kuva Uburundi tukironka intayo kwikukira. Ngira ngo wanashaka n'imbere ko turi intara yo kwikukira. Leta ntiyari ifise ayikorera. Amabiro ya leta nka yose, je souligne harimwo présidence, bari bapanze. Président de la République bapangiye babakoranye. Ibiro yakoreramwe. Byari bipanzwe. Ibiro by'umukuru w'igihugu. Ariko uyu munsi CNDD-FDD ntiyubatse ibiro by'umukuru w'igihugu, ntiyubatse présidence. Kandi ni mu za mbere zivugwa ko zubatswe neza mu karere. Byubatswe kuri inde? CNDD-FDD. Donc abaporona, iyo mvuze abaporona mwumva ya system. Mwumva ya system. Abaporona bari bafise system yo kwiba igihugu mu buryo rwihishwa. Presidence aripangiwe bo. Ama ministeri atandukanye yarapangiwe bande bo. Ni ukuvuga inyubako za leta zose zari ziwabo. Niho bari bazipangiye. Hari amafaranga bihereza. Mugabo uyu munsi baca ko minduru. CNDD-FDD yananiwe gutwara. None bashaka gutwara gute? Bareke kutwakira amavuriro. Bareke kutwakira amabarabara. Bareke kubaka amashuri, bice bigenda gute? Ni giki bo basuye kuronka kino gihugu bokorera abarundi gisumbirije? Ni giki? Akajambo kanyuma bwana Musasanguzi. Urakoze cyane mu mutangazamakuru. Abarundi nutureke kibaze ko dushoboye kwa turi mu mahoro. Ego. Sivyo? Nitureke kibaze ko dushoboye. Akarongo nza gutanga abagiye korera umupira w'amaguru. Batora amakosa abakinyi bari mu kibuga. Mugabo nawe hageze ntibokivye mubana amazi. Asante sana. Reka tubashimire cyane. Dushimire abantu bariko badukurikirana bari mu mpande zine z'isi, ndavuga mu Burundi, mu bibanyi no mu makungu, mukomeze kubahwa. Ngira turasubira mu biganiro biza gukurikira by'uno munsi. Yego, urakoze cyane.